kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi fakahoko atu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama fakauike ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione. Ko au heni pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma fakahoko atu ʻo hoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou ʻoatu e talitali loto fiefia pea mo loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou kau mai mo kimaua ʻi he houa ni, ke tau hokohoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻa Fafangu ʻo Saione. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki mamata mai ʻi he polokalama ni ʻi haʻo faingamālie, ʻoku fakaaʻu atu ʻa e talitali loto fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Faifekau ʻi he laine pea mei Senē, ʻAositelēlia. Mālō e tau maʻu e pongipongi ni, Faifekau, pea mālō e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. ʻOku mou fēfē hake pea mo e fāmili ʻi he uike foʻou ko eni, Faifekau? ʻIo, ʻe Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, mo hono Laumālie, ʻi he tuku taimi mo e ʻomi faingamālie ke fakakakato ʻeta polokalama angamaheni ko ia ʻoku faʻa tuku atu ʻi he ope. Solo, ko e fonua ni ʻoku toe vilivili ange ʻa e momoko ʻo mahino pē foki ko e māhina ni, ko e māhina katuʻu, ʻe ʻohovale pē ʻoku fetōʻaki, ʻoku haʻu e fua māfana, ʻoku māfana ʻea, ʻe ʻohovale pē ʻoku ʻi ai e ngaahi pō ia, mo e ngaahi ʻaho ia, ʻoku te fiu kita he kātakiʻi e momoko. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fonua ni ʻoku fuʻu momoko ʻaupito ʻa e ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ʻikai homo foki e vala māfana, makatuʻunga pē ʻo tatau pē he poʻuli mo e ʻaho, fuʻu vivili ʻaupito e momoko ʻi he fonua ni, ʻe Solo, ka ʻoku ou tui ko hono taimi pē ʻona ia. Pea ko e fāmili, ʻoku lelei pē ʻa e fāmili, pea ko hangē pē ko ia naʻa ta polokalama ai he uike kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie ke te kiʻi mānava lelei he lea ki he fanga mokopuna mo e sakiki noa ia. Ka ko hono lelei pē foki kuo fotu e ako pea kuo nau ʻoatu ʻenau pauʻu ki he kau faiako ka te ʻatā kita. Ka ko hono fakakātoa ʻoku lelei pē fāmili, Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Fiefia ko e ʻuhinga ko e mahino ʻoku lelei pē fāmili pea mo e fatongia ʻoku fakahoko mai pē mei Senē, ʻAositelēlia na ki hotau kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau muimui pea mo mamata mai mo fanongoa e polokalama ni. ʻOku fakamāfana ʻaupito ʻa e lava ke tau maʻu. Neongo e fuʻu momoko ko eni hangē ko e fakamatala, ʻoku ʻalu mei he momoko ki he toe momoko ange, ʻetau feinga ke tau lava maʻu ha māfana ʻi he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku nau lolotonga momoko ʻi he foʻi faʻahitaʻu ko eni. Ka ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e moʻui tatau pē mo kinautolu ʻoku nau enjoy ʻenautolu e māfana pea mo e ʻi he feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Faifekau, kimuʻa ke hoko atu ʻeta polokalama, naʻa ku maʻu e tohi mei he taha. Mahalo ko e tokotaha ko eni naʻa ne tohi mai pē ʻo fakaaʻu mai ʻa ʻene fakamālō mai ko e ʻuhinga ko e polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻoku ne tala mai ʻoku ne muimui ʻi he ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he Vipon Media. Ka ko e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ko e polokalama manakoa taha ia ki ai, mo hono fāmili ʻoku ʻikai ke nau misi e polokalama pea ka ha taimi ʻoku moʻua he ngāue, ʻoku nau toki kumi ʻa e faingamālie ke nau mamata mai, ka ʻoku nau hiki fonua nautolu mei Tonga, ʻoku nau fuoloa ʻaupito ʻenau nofo ʻi Fisi. Pea neongo ʻoku nau nofo ʻi Fisi ka ʻoku nau mamataʻi mo fanongoa ʻa e polokalama he ʻoku tokoni lahi ʻaupito ia ki heʻenau moʻui pea mo e nofo ʻoku nau fai ʻi he fonua ko Fisi. Ka naʻa ku fakahoko pē kiate ia te u fakahoko atu he polokalama, ko e ʻuhinga ʻoku fakafiefia ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku aʻu ki ai ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku nau follow ʻa e polokalama ko eni. Faifekau, pea ko e tuʻu e taha ia ongoongo fakalotolahi pea mo fakafiefia. Tuʻu ko e polokalama, ko e ʻuhinga he ʻoku lahi ʻaupito pē foki e ngaahi polokalama kehekehe ʻoku fakahoko, ka ʻoku ʻi ai e kakai Tonga ʻoku nau manakoa ko e polokalama fika ʻuluaki ia ki heʻenau fanongo ʻa e polokalama fakalotu ko eni, ʻa e polokalama ko eni ʻoku ta fakahoko, ko eni he Fafangu ʻo Saione Faifekau, ē? ʻIo. Ko e tuʻu. ʻIo. Ko e hoko atu. Mālō ʻaupito Solo pea ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e fakakaukau pehē pea mei he kiʻi polokalama ni neongo ʻene tuʻu vaivai pē ʻi he ngaahi ʻilo pe ko e loloto ʻo e ʻuhinga fakatohitapu. Ka ko e meʻa mahuʻinga lahi taha Solo ko ʻene hū ʻa e polokalama fakalaumālie lolotonga e uike. Ko ia. Tau anga maheni pē foki tautolu ki he uike eni, ko e taimi ʻatā ia ʻa e kau Kalisitiane. Taimi ia ʻoku nau mahuʻingaʻia ai he Tohi Tapu, mahuʻingaʻia ai honau kiʻi fāmili. Ka ʻoku hangē ʻoku ta hanga hangē ha foʻi fakaneifua e hū ʻa e Fafangu ʻo Saione he lotolotonga ʻo e uike. Lolotonga ko e hanganoa he ngaahi meʻa, he ngaahi taumuʻa kehekehe ʻo e fononga he moʻui matelie, kuo hū e foʻi meʻa fakalaumālie he lolotonga e uike. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku kau ia ʻi he meʻa mahuʻinga, ko hono ʻuhinga, ʻikai ngata heʻene mahuʻinga kiate au, ki he motuʻa ni, ka ʻoku toe mahuʻinga foki ia, ko hoʻo hanga ʻo sipeni ho taimi, pea mei hoʻo polokalama, pea mo e mītia, ke ke fakaʻatā e meʻa e koloa fakalaumālie, he ko e moʻui ʻa e tangata, ʻoku fakatefito e moʻui ʻa e tangata, pea mei hono laumālie. Pea taimi lahi tau fuʻu tō mamafa pē kitautolu he politikale, pea tau tō kitautolu ko hono fakaʻuhingaʻi e konisitūtone, pea tau tō mamafa tautolu ʻi he moʻui fakamatelie. Kae ngalo ʻiate kitautolu, ʻoku fakatefito e moʻui ʻa e tangata ia mei hono laumālie. Pea ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku tau fetuʻutaki ai mo hotau ʻOtua, ʻoku tau fetuʻutaki ʻi hotau laumālie. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo ʻeta kiʻi polokalama ʻe Solo. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he fāmili ko ia ʻoku houngaʻia, koeʻuhi ko e mole ho taimi, mole ʻa e faingamālie ke ta fakamoleki, ko hono ʻuhinga kae fai ha talatalanoa ki he mahuʻinga e moʻui fakalaumālie. ʻO tatau pē moʻui fakafoʻituitui, moʻui fakafāmili, moʻui fakasiasi, moʻui fakafonua, pea ʻoku ta toe aʻu atu foki he puleʻanga, ʻa ʻeta feinga ke fakamaama mei he polokalama ni ʻa e puleʻanga. Mo e ngaahi feʻamokaki ʻoku hoko he hala fononga. Ka ʻoku ou fakamālō atu Solo ki he fāmili, ʻofa ke tāpuakiʻi kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻoku ʻaʻana ʻa e maama ke hulungia ʻa e fakapoʻuli, kae maʻu he fāmili ko ia ʻa e maama fakaʻotua ʻe Solo. Ko ia. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e, ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, naʻa ta hangē ko ia, kuo lave ʻiloa ki ai ʻe he kakai, pea mo e kau fanongo, ko e meimei taʻu eni ʻe ua, ʻa ʻeta fononga mai ʻi he polokalama ni, ʻa ia naʻa ta talanoa ai he ngaahi kaveinga lahi ʻi he polokalama ni tautautefito ki he ngaahi pou tuliki ko e konisitūtone, kuo ta ʻosi fononga mai Faifekau, ʻi he tafaʻaki ko e ngaahi pou tuliki e konisitūtone, ta haʻu ai ki he ngaahi puipuituʻa ko ia ʻo e folofola, ʻo ta aʻu mai eni ki he polokalama fakamuimui ko e he uike kuo ʻosi naʻa ta kamata ai ʻeta talanoa ki he ngaahi angahala ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tofiʻa ʻi he langi, ʻi he lau ko ia ʻa e folofola. Naʻa ta kamata ʻi he fakasōtoma ʻi he uike kuo ʻosi, ka ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni, te ta hoko atu ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ou loto ke fakafoki atu kiate koe, ʻoku ou ʻilo ko e kaveinga he ʻaho ni, ko e ʻafungi, ka te u fakafoki atu Faifekau ke ta hoko atu ai ʻi he angahala hono ua ko ia, ʻoku malava e polokalama Fafangu ʻo Saione ke talanoa ki ai ʻi he lau ʻa e folofola ki he angahala ko ia. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie pea ʻoku ou lau eni ko e tāpuaki, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo ke fakaʻatā mai ʻa e mītia koeʻuhi ke fai ha talanoa ʻo fakatatau ki he meʻa ko ia naʻa ke meʻa ʻaki ʻa e māʻopoʻopo ʻeta fononga mei he taʻu eni ʻe ua ʻo lele eni ki he taʻu tolu, ʻeta hanga fakamāʻopoʻopo mai ʻa e uho pea mo e kakano ʻo e konisitūtone naʻe faʻu. ʻO tatau pē pe ko e faʻu ʻe he tangata, pe ko e faʻu ʻe ha puleʻanga, pe ko e faʻu ʻe ha fāmili. Ka ko e faʻahinga konisitūtone ʻoku fatu pea mei he Tohi Tapu. Pea naʻa ta lave foki ʻi hangē ko ia kuo ke fakamatalaʻi, naʻa ta kamata pea mei he taʻu atu ki he taʻu kuo ʻosi ʻi he foʻi lea ko e moʻoni, naʻa ta toʻo mei Sione vahe 18 veesi 37. Foʻi lea ko e tautea, naʻa ta toʻo mei Sēnesi vahe 3 veesi 11 ki he 19, tauʻatāina, Kalētia vahe 5 veesi ʻuluaki, fakamaau totonu, ʻĒmosi vahe 7 veesi 8, fakamelino, ko ʻEfesō vahe 6 veesi 2 ki he 14, pea mo e kātaki, ko Loma vahe 5 veesi 3, pea mo e ʻofa moʻoni, ko Sione vahe 3 veesi 16, ʻamanaki mo e tuʻamelie, pea ʻikai ngata ai ka naʻa ta fakaʻosi ʻaki ʻa e tui pea mo e falala ʻOtua kia Selemaia vahe 17 veesi 7. Pea ʻi he hili pē ʻeta foki ki he Tohi Tapu ʻo vete mai ʻa e mo hono fakahā e supiesi ʻo e kaveinga ʻo e ngaahi potu tohi, ko e tohi naʻe faʻu ʻe hai, ʻi he taʻu fē, ʻave kia hai, ko e hā hono ʻaonga, ko e hā e kaveinga e tohi, pea mo e ngaahi meʻa pehē, koeʻuhi kae lava ke tonu ʻa ʻeta fakafuofua mei ai. Pea ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa ta ala hangatonu pē ki he foʻi lea ko e fakasōtoma. ʻA ia ko e tama fuli eni ʻo luelue atu he ngaahi angahala ʻoku taʻofi kikī ʻe he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi taʻofi ke toe heheke, Solo. Manatuʻi ʻetau ngaahi motuʻi saliote. Ko e ʻofa leva pē ʻoku te moloki atu ʻe kita ʻoku ngaiʻi ʻa e taʻofi, pea ʻoku pau leva ke ʻave ia ke toe fai hano fakafoʻou. Ko hono ʻuhinga he ʻoku malava ʻe he taimi ʻoku kovi ai e taʻofi ʻete meʻalele ke te hanga ʻo fakapoongi ha taha, tāmateʻi ha taha moʻui. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e ta ala ki he ngaahi angahala. Pea tau mai ʻa ko e ngaahi angahala ko eni ko e ta tufi pē mei he fiemaʻu ʻa e kakano, ka ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he Tohi Tapu ʻoku ta lea ai. Pea ko e ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ta kamata leva, pea mei he angahala lahi ko ia ko e fakasōtoma, ʻa ia kuo kamata ke ngaiʻi ʻa e taʻofi ia ʻo e tokāteline ʻa e Tohi Tapu, ka kuo kamata ke fakahūhū mai ʻa e fakasōtoma ia ki he tokāteline ʻo e Tohi Tapu. Pea naʻa ta lave mālohi ʻaupito, ʻaupito ai ʻi he uike kuo ʻosi. ʻI he uike ni, Solo, ʻoku ta foki ki he foʻi lea ʻoku ui ko e ʻafungi. ʻA ia ko e ngaahi angahala ʻoku moʻua ai ʻa e tangata, pea mo e fefine, ʻoku fakatupu ia ʻe he houhau totonu ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e faʻahinga angahala ko ia, ʻoku ne hanga ʻo puke kātoa ʻa e kaveʻi feke ʻo e ngaahi angahala, ka ko hono ʻulu ko e ʻafungi. 1 Kolinitō vahe 4 veesi 6. Ke ʻoua naʻa hulu atu ʻi he meʻa kuo tohi, ka mou tuku homou ʻafungi, mo hoʻomou kauhakiʻi ha taha, ke fakasikakaʻi ha taha kehe. Sio ki he fakatuʻutāmaki ko ē ʻoku lea ki ai e ʻaposetolo ko Paula ki he foʻi angahala ko e ʻafungi. Ko e ʻafungi ko e angahala ia. Pea tatau ai pē pe ko e angahala siʻisiʻi, pe ko e angahala lotoloto, pe ko e angahala mamafa taha, pe ko e angahala lahi taha, pe lahi. Ka ko e angahala ko e ʻafungi ʻoku taʻofi ʻaupito, ʻaupito ia mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻafungi ko e angahala ia. Ko ha moʻui pōlepole. Sio ko e ʻuhinga eni, ka ʻunuʻunu hifo ʻi he ʻafungi ke ta ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻafungi. Ko ha faʻahinga moʻui ʻoku pōlepole ʻiate ia pē. Ko e faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ke ne toe pehē atu ʻe ia ʻoku toe ʻi ai ha taha. Ko ia tokotaha pē. Ko e ʻafungi, ko e faʻahinga angahala, ʻoku te lau pē ʻe kita, kita, ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano ua. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia tatau mo kita. He poto, poto lahi taha pē kita. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni lahi taha pē kita. Ko e hā pē ha faʻahinga ngāue ʻoku fai faʻahinga ʻe tangata, ʻosi māʻulalo e tokotaha kotoa pē ia ki hoto kita. Ko kita pē ia ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻafungi ia. Pea ko ʻete lau ʻoku ʻikai ha toe lelei ia ʻo ha taha kehe ʻo laka hake ʻiate kita. Mo sio ki he fakatuʻutāmaki ʻo e ʻafungi. ʻOku fanauʻi ʻe he ʻafungi ʻa e angahala kotoa pē, fakatokangaʻi ʻa e ʻafungi. Tala mai ʻe he Tohi Tapu, ʻia 2 Tīmote vahe 3 veesi 2, 3, 4 pea mo e 5. Tala mai ʻe he tohi ko ē ʻa Paula kia Tīmote hono ua. Manatuʻi ko e tohi ko eni ko e tohi ʻa Paula mei pilīsone ʻi Loma. ʻO ne ʻave ʻa e tohi kia Tīmote, lolotonga ko ia ʻoku faifekau ʻa Tīmote ʻi he kiʻi siasi. Pea ko ʻene tohi atu ʻene fakamanatu kia Tīmote, manatuʻi ʻoku ke kei siʻi. Manatuʻi ʻoku ke kei talavou, kei maʻu ho ivi. Ke ke hanga ʻo fakatangaʻi pe fakafekākeʻi ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Kae talaange ʻe Paula Tīmote. ʻOua naʻa tuku ke hulu atu ʻa e meʻa kuo tohi. Ka mou tuku hoʻomou ʻafungi mo hoʻomou kauhakiʻi ha taha. ʻOua te mou hanga ʻo hiki ha taha. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē ʻoku ʻatā ke hiki. Pea ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku fakafeʻunga ki he tohi. Fakatokangaʻi e foʻi lea. Naʻa hulu atu ʻi he meʻa kuo tohi. ʻUhinga ʻa e meʻa kuo tohi, ʻuhinga ki he Tohi Tapu Solo. Ko e foʻi lea kotoa pē ʻi he Tohi Tapu. ʻOua naʻa tuku ke toe hulu atu ai, hoʻomou fakaʻuhingaʻi ʻa e ʻafungi. He kuo ʻosi kotofa ʻe he Tohi Tapu ʻo lahi feʻunga ʻene fakamatala ki he angahala ʻoku ui ko e ʻafungi. Pea ʻikai ngata ai, pea ʻoku hanga leva ʻe he moʻui ʻafungi ʻo fakasīkakaʻi, ʻa ia ko hono fakatangaʻi, ha taha mo haʻane lelei, ha taha mo haʻane taukei, ha taha mo haʻane ʻilo ki he ʻOtua, pea hoko mai e tokotaha, ʻoku ne hanga fakasīkakaʻi e tokotaha ko ia, ko hono fakalea fakasīkakaʻi, ko hono fakatangaʻi. Fakatangaʻi ke ʻoua naʻa tuʻu ʻene fakakaukau, fakatangaʻi ke ʻoua naʻa fakahoko ʻene fakakaukau lelei. Ko e ʻafungi ia. Pea ko e angahala kotoa pē ia. 2 Tīmote vahe ʻe 3 veesi 2 ki he 5. Pea tuku ʻa e loi, ʻa e kākā, te nau ʻofa ki he paʻanga. Ke tau aʻu eni ki he kuonga ʻoku fakamanatu ʻe Paula kia Tīmote, ko e kuonga fakaʻosi. Te nau ʻofa ange kinautolu he paʻanga ʻi he ʻOtua. Te nau fielahi, te nau anga taʻetokaʻi, te nau lea fie ʻotua, te nau talangataʻa ki he mātuʻa. Ko e kau taʻehounga, ko e kau taʻeangamolumalu, ko e kau anga taʻeʻofa, ko e kau taʻefakamolemole, ko e kau fakakovi, ko e kau taʻefakamaʻumaʻu, ko e kau anga fakamanu, ko e kau taʻeʻofa ki he lelei, ko e kau lavaki, ko e kau ʻohonoa, ko e loto ʻaoʻaofia ʻi he ʻafungi. Ko e kau ʻofa ki he mālie ʻo ʻikai ko e ʻofa ki he ʻOtua. Ko e kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu, Solo. Kātoa, kātoa ʻa e faʻahinga angahala ko eni ʻoku fakamatalaʻi ʻe Paula kia Tīmote. Ko e faʻahinga angahala kātoa ko eni, ko e ngeʻesi ia e lotu. Ko e kakai ʻoku nau maʻu e ngaahi angahala ko eni, ko e ngeʻesi ia e lotu. ʻIkai ke ʻi ai ha kakano e lotu ʻi heʻenau moʻui. Ka kuo nau liʻaki ʻa e kakano ʻo e lotu. Ko e ikuʻanga ia ʻo e kakai ʻafungi. Ka ko ha kakai ʻoku nau pipiki he ngeʻesi e lotu, ka nau liʻaki e kakano mo e uho e lotu. Ko e ʻafungi, ko e angahala loloto taha ia ʻo e loto. Fakatokangaʻi ange, Solo. ʻA e kamata ke ta ʻunuʻunu mai ʻo, ko e ʻafungi, ko e foʻi angahala fakaeloto ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi angahala fakaʻatamai ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha foʻi angahala fakaesino ia. Neongo, ko e feʻauaki, ko e kakano mo e sino, ka ʻoku kamata ʻa e angahala mei he loto, mo e holi kovi mei he loto, ʻo toki uesia ai ʻa e ʻatamai, pea uesia ai pea mo e sino. Pea ʻoku ʻikai ke ʻataʻatā ha foʻi angahala ʻe taha, Solo, mei he ʻafungi. He ko e ʻafungi, ko ʻete hanga mātuʻaki moloki e lao ʻa e ʻOtua. Pea kapau kuo te hanga moloki e lao ʻa e ʻOtua, ko e toe tala mai ange ha taha, heʻikai te ke taʻemoloki. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne moloki e Tohi Tapu, malaki lao. Fakalea ʻe Paula ko e malaki lao. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau moloki e lao ʻo e Tohi Tapu, ko kinautolu ia ko e kakai ʻafungi. Ko e kau ʻafungi ʻi he moʻui. Pea ko e angahala ia, ʻoku hangē ʻa e ʻafungi ʻa e fuʻu foʻi ʻulu ʻe feke. Pea toki kave ai ki he loi, ki he kākā, ki he kaihaʻa, ki he feʻauaki, ki he fakasōtoma. Ka ko e fuʻu foʻi ʻulu, ko e ʻafungi ʻa e moʻui. ʻA ia ʻoku fakatefito e ʻafungi mei he loto. ʻIkai ngata ai, 2 Tīmote vahe 2 veesi 16 pea mo e 17. Ka ke fakaʻehiʻehi mei he ngaahi koto lau fakaetangata. He ko e kakai ko ia ʻe fakautuutu ʻenau makehe mo e lotu. Veesi 17. Pea ko ʻenau lea te nau keina ʻo hangē ha kaini loto. Mahalo naʻe ʻi ai ha polokalama mahalo e uike kuo ʻosi naʻa ta lave ai fakasōtoma ki he foʻi lea ko ia ko e kaini loto. Pea ko ena ʻoku toe fakamanatu pē ʻe Paula hena. Pea ko ʻenau lea te ne keina ʻo hangē ha kaini loto. Hoko e lea ʻa e ʻafungi ke moʻui he loto ʻo e kakai angahala, pea ko hono fatongia, ko hono fakapoongi, pe ko hono tāmateʻi ʻo e moʻui fakasino, fakaʻatamai, kae hulu atu ʻa e tāmateʻi ʻo e moʻui fakalaumālie ʻi he kaini loto, he ko e loto, Solo. Ko ia ʻoku fakatefito mei ai ʻa e moʻui haohaoa ʻa e tangata, pea ʻoku fakatefito mei hono loto ʻa ʻene tō ki he angahala mo e faingataʻa. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku kamata mei he loto. Hanga fakatokangaʻi, ko e loto, ko ia ʻoku fai tuʻutuʻuni. Fai tuʻutuʻuni ʻa e loto. ʻOku ʻikai fai tuʻutuʻuni hotau ʻatamai. Pea ʻoku ʻikai fai tuʻutuʻuni hotau sino, mo e ongo hotau sino. ʻOku fai tuʻutuʻuni hotau loto. Pea ne fakaʻatā ʻo ʻave ʻa e foʻi kaveinga ʻoku fai tuʻutuʻuni ai ko e ʻafungi ki he ʻatamai. Pea hanga leva he ʻatamai ʻo tā e palani ʻo e ʻafungi. Pe ko e loi, pe ko e kākā, pe ko e tono, pe ko e feʻauaki, pe ko e tāmate, pe ko e fakapō, pe ko e drugs, ko e hā pē ha faʻahinga angahala, ko e fai tuʻutuʻuni, ko e loto. ʻAve ai ki he ʻatamai, palani he ʻatamai ʻa e foʻi ngāue ke fakahoko. Pea fuahia leva e sino. ʻI he taimi ʻoku fai tuʻutuʻuni ai ʻa e ʻatamai ki heʻene talangofua ki he faʻahinga loto ʻafungi, pea ʻoku ne hanga leva ia ʻo kaina loto, hanga leva ia ʻo tāmateʻi e sino, ʻatamai mo e laumālie. Pea ko e fakatuʻutāmaki ia ʻo e ʻafungi. Ko e ʻafungi, ko e loto ʻafungi, naʻe moʻua ai ʻa Siutasi. Fakamatala ʻa e folofola ki he foʻi angahala naʻe fai ʻe Siutasi, naʻe kamata mei heʻene loto ʻafungi. Fakamatala ki he foʻi angahala naʻe fai ʻe Pita, ʻa ʻene fakafisingaʻi ʻo Sīsū, naʻe kamata ia mei hono loto ke say no ʻi he fehuʻi naʻe fai ki ai. Hangē kiate au ko e tangata ko ē naʻa ke muimui ʻi he siana ni mo ʻene kau ako. Teʻeki pē ke motu atu ʻoku fai tuʻutuʻuni e loto ʻo Siutasi ke kalo. Pea kalo ʻa Siutasi, ʻikai, naʻe ʻikai ke u kau au. Sio ki he loloto e angahala, fakatefito mei he loto. Ko e palopalema Solo ʻo e ʻaho ni mei he lotu fakakalisitiane. Ko e ʻikai ke tau hanga fakamāʻopoʻopo ʻa e lao ʻo e kakano, pea mo e lao ʻo e laumālie. Pea tau hanga, he ko e taimi ko ē ʻoku na ʻi he lao ʻo e kakano, pea mo e lao ʻo e loto, ʻoku nofo e angahala ko e ʻafungi, ʻo fai tokonaki ki he kakano, pea ne feinga ke fakafili ki he laumālie. ʻOku hā pē e fakamatala ia ko ia, ʻoku hā pē ia ʻi he Kalētia vahe 5 veesi 17. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e Tohi Tapu. Kalētia vahe 5 veesi 17. He ʻoku holi tuʻu ʻa kakano ke fakafepaki ki he laumālie. Pea pehē mo e laumālie kia kakano. He ʻoku na fetaʻofiʻaki ʻa e ongo meʻa ko ia. Koeʻuhi, ka ai ha meʻa ʻoku loto ke fai, pea ʻoua te mou fai ia. Ka ʻo kapau ʻoku tākiekina kimoutolu ʻe he Laumālie, tā ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ki he lao. Fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ʻo e lea ʻa e ʻaposetolo ki he kāingalotu ʻi Kalētia, ʻa e mahuʻinga, he ko e ongo meʻa ni, ʻuhinga ki he kakano mo e ongo fakalaumālie. Ko e kakano ʻoku ʻi he sino ʻo e tangata. Pea ʻi he laumālie ʻoku faʻo ia he kakano e tangata. Pea ko e taimi ʻoku na fengāueʻaki ai, ʻoku mālie Solo. ʻOku na fetaʻofiʻaki kinaua. Ko e meʻa ko ē ʻoku holi ki ai hoto kakano, ʻoku kalokalo mamahi e laumālie ia ki ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku lea mai laumālie ke fai, ke te fai, ʻoku ʻikai ke tali ia ʻe he kakano. Pea ko e palopalema ia ʻo e ʻafungi. Koeʻuhi ko e lava ke fetaʻofiʻaki ʻa e ongo meʻa ko eni ʻe ua, ʻa kakano pea mo laumālie. Ka ke fakatokangaʻi, ko e uho ʻo e kakano ko e lao. Pea ʻoku ʻomai ai ʻe he fakakaukau ko ia, pea ko eni ʻoku mātuʻaki eʻa ʻa e ngāue ʻa e kakano, ʻo pehē, ko e ngaahi fua eni ʻo e fiemaʻu ia ʻa hotau kakano. Ko hono ngaahi fua eni, ko e feʻauaki, ko e angaʻuli, ko e pauʻu, ko e tauhi ʻaitoli, ko e faituki, ko e fetāufehiʻaʻaki, ko e fetuʻusiʻaki, ko e meheka, ko e feʻiteʻitangi, ko e felaulauhi, Ko e fakavahavahaʻa, ko e fakafaʻafaʻahi, ko e fefakapoongiʻaki, ko e faʻa konā, ko e faʻa kai. Ka ko e kakai pehē, ʻoku ʻikai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kau toe ʻai atu. Ka ko e kakai pehē, ʻoku ʻikai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Solo, fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa ʻoku ta lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Mei ʻikai ngata ai, ʻe Solo, ka koeʻuhi ko e ʻafungi, ko e kakai ʻoku nau maʻu e ngeʻesi ʻo e lotu, ka nau liʻaki ʻa e kakano. Naʻa ta ʻosi, ʻio, ne u ʻosi lave atu ki ai. Ko e fakatupu ʻe he ʻafungi ʻa e loi. Sio ange, ko e ta luelue atu eni, ʻoua naʻa pehē ha foʻi angahala, tatau pē pe siʻisiʻi, pe lahi, ʻoku taʻemānava atu e ʻafungi ʻo ne hanga ʻo fakahalaiaʻi, mo fakaangahalaʻi e tokotaha ko ia. Ko e ʻafungi ʻoku ne hanga fanauʻi e loi. Pea maʻanau ʻilo kanokato ki he moʻoni, ʻa e moʻoni ʻoku ne langaʻi ʻa e lotu ʻi he ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. ʻA e talaʻofa ʻa e ʻOtua taʻefaʻaloi mei he ngaahi kuonga ʻo ʻitāniti. Fakamoʻoni, Taitusi, vahe 1, veesi 2. Veesi 12 ʻia Taitusi vahe 1, ʻoku lau ʻe he tokotaha ʻi he kakai na, ko e foʻi palōfita ʻonautolu. ʻO ne pehē, ko e anga ai pē ia ʻo e kau Keliti ke loi, ko e fanga manu fekai kinautolu. Fakatātā ena ʻi he tohi ʻa Paula kia Taitusi, ʻoku tatau ʻa e kakai Keliti, ʻa e kakai loi, he ko e kakai naʻe tuʻutuʻuni kia Taitusi ke hili hono fakanofo faifekau ke ʻalu ʻo tauhi e kiʻi siasi ʻi Keliti. Pea ko e fakamanatu atu ʻe he ʻaposetolo kia Taitusi, ʻe Paula kia Taitusi, tokangaʻi, he ko e matakali na, pe ko e kakai na, ko e fanga manu, pea ko e kakai fanga manu fekai kinautolu. ʻI he taimi ʻoku teʻeki ai ke nau ʻilo ai ʻa Sīsū Kalaisi. Veesi 13, ko e koto fakapikopiko. ʻOku moʻoni ʻa e tala ko ia, ke ke valoki māsila kinautolu. Koeʻuhi ke moʻui lelei ʻenau lotu, ʻo ʻoua te nau nofo ki he ngaahi talatupuʻa faka-Siu, mo ha tuʻutuʻuni ʻa ha kau tangata, ʻoku nau afe pea mei he totonu. Ko e fakatokanga ena ʻa Paula ʻi he tohi ʻa Taitusi, ʻa e mahuʻinga ki he tangata ʻoku ʻikai ke uesia ʻa e moʻui, fakaʻehiʻehi mei he moʻui ʻafungi, ʻoua naʻa ke fakapikopiko. ʻOku moʻoni ʻa e tala ko ia, pea ke valoki māsila. Fakaʻatā hena ʻe he ʻaposetolo ʻa e mahuʻinga ke ke lea māsila ʻa hoʻo valokiʻi e angahala. Ko ia ko e ʻafungi. Valokiʻi māsila kinautolu. Koeʻuhi ke moʻui lelei ʻenau lotu. Fakatokangaʻi ange Solo. Tā ʻoku hoko e valoki, pea tā ʻoku hoko e lea māsila, pea lea ʻoʻo, ke ne hanga ʻo fakatupulaki ʻa e moʻui lelei ʻo ʻenau lotu, pea mo ʻenau tui ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku tau ō atu ai ʻo fakahekeheke pē, mo fakapaheke holo pē ʻo fakaoleole, ʻoku tau toe hanga ʻe tautolu ʻo tanumaki e faingataʻa ki he kakai, ki he fanga sipi. Fiemaʻu ʻaupito e lea moʻui, lea māsila, pea valokiʻi hangatonu ʻa e tokotaha fai angahala moʻua he ʻafungi. Pea ʻikai ngata ai, ka veesi 15, ko e ʻafungi, ko ha konisēnisi kovi. ʻOku ne fanauʻi ha loto ʻoku ʻuli. Fakatokangaʻi ange ʻa e ʻafungi. Ko e ʻafungi ko ha konisēnisi kovi. ʻOku ne fanauʻi ha loto ʻoku kovi. Pe ko ha loto ʻoku ʻuli. Maʻu ia veesi 15, ʻia Taitusi vahe 1 veesi 15, ka kiate kinautolu kuo ʻuli mo taʻetui, ʻoku ʻikai ke maʻa ha meʻa, ka kuo ʻuli pē ko honau loto mo e konisēnisi fakatouʻosi. Taimi pē ʻoku ʻuli ai hotau loto, pea ʻoku ʻalu e ʻuli ko ia ʻo ʻikai toe lava ia ke sivi ʻe hotau konisēnisi. Kae fononga fuʻu atu pē ʻa e ʻuli hotau loto ʻo fakafonu ʻi hotau konisēnisi. Pea hoko leva hotau konisēnisi ʻo fai tuʻutuʻuni hala ki he moʻui maʻa, moʻui haohaoa, moʻui māʻoniʻoni. Ko e taha ko e ʻafungi, ʻoku nau hiki ai ʻenau pōlepole. Hoko e ʻafungi, ko e matapā ia ki he kakai pōlepole. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau pōlepole ai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau hiki ai kitautolu, ko e meʻa ko ia fakatefito pē mei heʻetau moʻui ʻafungi. Faʻahinga angahala fakatuʻutāmaki ko e ʻafungi. He ʻoku aʻu ē ki heʻetau pōlepole ʻa hono fafanga ʻe he angahala ko e ʻafungi. ʻOku nau lau, ʻoku nau ʻilo ʻa e ʻOtua. Sio ko e moʻui pōlepole ena. Lau ʻe nautolu ʻoku nau ʻilo ʻa e ʻOtua. Ka ʻi heʻenau ngaahi ngāue, ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻe nautolu, mo fakalieliaʻi, mo talangataʻa, mo ʻikai haʻanau momoʻi siaʻa ʻi ha ngāue ʻoku lelei. Kalētia vahe 6 veesi 14. Ka ko au, mole ke mamaʻo haʻaku pōlepole. Paula ia. Hanga ʻe Paula ʻo fakamanatu ʻia Kalētia vahe 6, veesi 14. Ko e meʻa kiate au, ʻoku ʻikai ʻaupito haʻaku moʻui pōlepole. Mahino kia Paula ko hono tufakanga naʻe ui ai ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko e veesi vahe 3, te hika meia Taitusi vahe 3 veesi 2, ke ʻoua te mou lauʻi kovi ha taha. ʻOku aʻu ē ki he lau Solo. Haʻu he loi, haʻu he pōlepole, haʻu he feʻauaki. ʻOku ta luelue mai pē he fakatefito kotoa pē, fanauʻi kotoa pē mei he ʻafungi. Ko e ʻafungi ʻoku ne fakatupu ʻa e ngaahi angahala kotoa pē. Ko e kau taʻeloto, ko e kau talangataʻa, ko e nofo pōpula ki he ngaahi holi kehekehe. Fakatokangaʻi ange fakatuʻutāmaki ʻo e moʻui pōlepole. ʻO tau lau moʻui ʻaki fakamaʻitoʻa, ko ʻetau moʻui fakamaʻitoʻa ki he kakai. Hoko mai ha faingataʻa ʻo ha fāmili, ʻo ha moʻui talavou, pe ko ha finemui, pe ko ha tamai, pe ko ha faʻē, pea tau toki nofo atu hono fakamaʻitoʻa. ʻO tau lau ko e tautea, sio ki he fakatuʻutāmaki ʻo e moʻui ʻa e kakano ʻi hotau loto. Pea ʻikai ngata ai, kae aʻu foki ki heʻetau meheka mo fehiʻanekina mo fetāufehiʻaʻaki. Kātoa, kātoa ngaahi angahala ko ia. Fakamatala ʻe Taitusi vahe 3 veesi 4. Ka ʻi he faifai, pea fakahā mai ʻa e angalelei ʻa hotau ʻOtua, fakamoʻui ʻene ʻofa ki he tangata naʻe ʻikai tupu, ʻene fakamoʻui kitautolu mei ha ngaahi ngāue naʻa tau fai ʻi haʻatau māʻoniʻoni, hala ʻatā ke ʻi ai haʻatau ngāue, hala ʻatā ke ʻi ai ha fakamoʻui naʻa tau fai, pe ko haʻatau māʻoniʻoni, hala ʻataʻatā. Ka ko e meʻa pē ʻi heʻene ʻaloʻofa. Ko e meʻa pē ʻi heʻene ʻaloʻofa. Fuʻu tau mamata hena ki he loloto ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku tōmui ʻene ʻaloʻofa ke fakamaau. Ka ʻoku vave ʻene ʻaloʻofa ki he meesi pea mo e kelesi. Ka ke fakatokangaʻi ange ʻa e meʻa ʻoku fakatokanga mālohi he ʻaposetolo, fakatefito ia ke moʻui lelei ʻetau tui mo ʻetau fai e lotu. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku lilingi mai ʻo lahi kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. Ko e faʻahinga meʻa, faʻahinga kelesi kotoa pē ʻe Solo ʻoku tafe mei he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻA e lelei kotoa pē ʻoku ʻikai ʻataʻatā ia mei he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOtua mohu ʻaloʻofa. Tau lau pē ko e toʻu tangata eni hono fiha ʻoku tau ʻi ai. Tau lau ʻoku toe toʻu tangata fiha mei muʻa ʻiate kitautolu. Tau lau ko e toʻu tangata eni ʻe fiha kimui ʻia tautolu. Mo e kei ʻaloʻofa pē, mo e kei meesi pē, mo e kei ʻa e ʻOtua maʻa māmani mo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e tāpuaki ia ʻetau fononga ʻi he moʻui ʻa e Laumālie. ʻA ia naʻa ne lilingi mai ʻo lahi kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. Hoko mai ʻa Sīsū, Solo, ko e fakaaʻu mai e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Haʻu ke fakaaʻu mai kia koe, fakaaʻu mai kia au, ki ho fāmili, ki hoku fāmili, ki ha fāmili pē ʻi māmani. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ʻaloʻofa, mo e fonu ʻi he meesi pea mo e kelesi. Veesi 7, koeʻuhi ke fakatonuhia kitautolu ʻi he kelesi. ʻA ia ʻoku ʻafio ʻo tau hoko ai ko e ngaahi ʻea. Kau ena e meʻa mahuʻinga, fakatokanga, ʻi he taimi ʻoku tau haohaoa ai mei he moʻui ʻafungi, ʻi he taimi ʻoku tau fakaʻehiʻehi ai mei he ngaahi angahala kotoa naʻa ta fakamatalaʻi he ʻafungi. Pea ʻoku hoko leva ia ko hono fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he kelesi. ʻOku ʻikai ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻaki haʻata ngāue lelei, Solo. ʻOku ʻikai ko hano fakatonuhiaʻi kitaua ʻaki ha ngāue naʻa ta ikunaʻi pe ko ha ngāue lahi naʻa ta fai. ʻIkai. Naʻe ʻuhinga pē fakatonuhiaʻi ʻo ia mo au ko e tōtuʻa pea fonu he kelesi mo e moʻoni. Hanga heʻene kelesi mo ʻene moʻoni ʻo ʻomai, huhua mai ʻo tau lave monūʻia ai ʻi he ʻaho ni, ʻe Solo. Pea ko e mahuʻinga ia, ko e mahuʻinga ia e ngaahi angahala kuo ta hanga taʻaki kotoa e ngaahi angahala ko ia, pea ko hono fakamāʻopoʻopo ena ʻo e mahuʻinga ke tau tafoki ʻo fakatomala. Koeʻuhi he ko e tangata kitautolu. ʻOku ʻikai ke, ko e lea e polokalama ni, ʻoku māʻoniʻoni e polokalama, Solo. ʻOku ʻikai ko e lea ʻa e polokalama ni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e anga fai ʻa e polokalama. ʻIkai, ʻoku lahi ange ʻeku angahala ʻi hoʻo angahala. Ko e lea ia ʻa e folofola. Tala mai ʻi he kole ko ē naʻe fai ʻe Paula ki he ʻāngelo, ke toʻo ange muʻa ʻa e foʻi foto pe ko e mahaki naʻe moʻua ai. Koeʻuhi kae hoko atu ʻene misiona, pea talaange ʻe he ʻāngelo, fakahā mai ʻe he ʻOtua, ʻoku lahi ange ʻeku kelesi ʻi hoʻo meʻa. ʻOku tau moʻui he kelesi, Solo. Kapau ʻe maha e kelesi mei he ʻOtua, ko ʻene poʻuli ʻa māmani. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻea ia ʻi māmani. ʻIkai toe ulo laʻā ia ʻi māmani. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻui he māmani ko eni. ʻO ka maha e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku tau kei moʻui he kelesi. Pea tau sio ki he tuʻoni matangi, ʻa ʻene mafulifuli mai. Taimi ko ē ʻoku momoko, taimi ko ē ʻoku ʻea māfana, taimi ko ē ʻoku haʻu ko e matangi mālohi ko e afā, taimi ko ē ʻoku haʻu matangi lelei. Kātoa ngaahi mafulifuli ko ia, ko e ʻīmisi kotoa ia ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau mamata ki ai, ʻoku ne fakaʻaliʻali mai ko e ʻOtua ʻoku fonu he kelesi, mo e moʻoni, mo e māʻoniʻoni. Pea, koeʻuhi ke fakatonuhia kitautolu ʻi he kelesi ʻa e ʻAfio ʻo tau hoko ai ko e ngaahi ʻea. Solo, ke ta aʻu mai ena ki he kakano fakamāʻopoʻopo ʻo e angahala lahi ko ia, ko e ʻafungi, tā ko e tau aʻu ki he kelesi pea mo e moʻoni ʻa e ʻOtua, tā ko e taumuʻa mo e kaveinga ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, ke tau maʻa, haohaoa, māʻoniʻoni, ʻi he maʻu ia he fakatomala, pea ʻikai ngata ai, ka ko hono toe ʻomi foki ʻa e mafai ʻea ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻo tau hoko ai ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Kuo tau hoko, ʻo ʻikai ko e foha pē, pea ʻikai ke tau hoko ʻa ʻofefine pē, kuo tau ʻi māʻoniʻoni, ka kuo tau toe hoko foki ko e ʻea ʻi hono puleʻanga. Ko e ʻea, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu ki he tofiʻa. ʻOku ʻi ai ʻenau totonu, ʻoku ʻi ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e koloa ko ia ko e moʻui taʻengata, kuo ʻea e tangata māʻoniʻoni ai. ʻA e tangata ko ē ʻoku lea ki ai ʻa e angahala ko e ʻafungi, ke fakamaʻa kātoa e angahala ko ia ko e ʻafungi. Ka ko hotau ikuʻanga ena, tau moʻui he kelesi mo e moʻoni. Pea ʻikai ngata ai, ka kuo tau hoko foki ʻo pule, aoniu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange Solo, ko e mahuʻinga ia ʻo e talanoa ʻi he angahala ko eni ko e ʻafungi, pea fakamāʻopoʻopo ʻi he tokanga ʻa e ʻaposetolo ke tau tuʻu he, tau fakatomala mei he ʻafungi, ʻo siʻaki e ʻafungi, he ko e ʻuluʻi feke ia ʻo e angahala kotoa pē ʻoku moʻua ai e faʻahinga ʻo e tangata. Pea tau mai ā ʻoku ʻi ai ha taha ʻi māmani ko eni ʻoku haohaoa. ʻIkai, mole ke mamaʻo. Ka ʻi ai ha taha pē ʻoku ne pehē mai ʻoku ne maʻu e moʻui haohaoa, ko e loi, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni e tokotaha ko ia. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku tau fihia ʻi he ʻafungi. ʻOku tau fihia he angahala kotoa pē, ʻa eni ʻoku ʻi ai e folofola. Ka ko e fakamāʻopoʻopo, ko ʻetau fakatomala, ʻo tau tali e kelesi, ko e moʻoni ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ngata ai, ka te tau hoko ai ʻo maʻu e mafai ke tau maʻu e koloa ʻo ʻitāniti, ka ko e moʻui taʻengata. Pea moʻoni leva himi ʻa Molitoni, pau te fakatokangaʻi ange ʻa e himi ko ia ʻoku ʻomi. 550, veesi 5, ʻomi ha konisēnisi, hangē ha tamaʻi mata, ke u kalo ʻo ka lavesiʻi ha meʻi angahala. Moʻoni leva, tau toki fakatokangaʻi leva mei ai ʻa e moʻoni ko ia, ʻio, ko e faitoʻo pē ʻe lava, ko e taaʻi hoto ʻofaʻanga, pea hele ʻa e uho ʻo e holi, tatau ia mo hoto fakapongi. Ko e moʻui ʻafungi, ʻoku aka mei ai e angahala kotoa pē ʻo e loto, ʻo ne ʻave ki he ʻatamai, ʻo ne fakahoko e ngāue ʻo lavea ai hotau sino, pea ko hono fakatuʻutāmaki ia ʻo e angahala ko e ʻafungi. Ko hono fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻaki pē mahuʻinga ʻo e kaveinga naʻa ta faʻa toutou leaʻaki kimuʻa he polokalama ni, ko e pau ke tau fakatomala kotoa pē, pea tau fakaefuefu, pea tau kole fakamolemole, he ko e kakai moʻua ngofua kitautolu ki he faʻahinga angahala pē tautefito ki he ʻafungi. Solo, ko ʻene kātokātoa ia e polokalama, ʻo ʻeta polokalama he ʻaho ni ʻi he foʻi lea, ko ia mo ʻeta fakaʻamu ki he toutou heʻaki he kau ʻaposetolo, ke ʻoua te tau moʻui ʻafungi, pea mo hono fakamanatu mai ʻa hono faitoʻo ʻo e mahaki ko e ʻafungi, ko hono taʻi hoto ʻofaʻanga. Pea hele uho e kovi, pea ʻoku tatau tofu pē ia mo hotau fakapoongi. ʻA ia, ko e mahuʻinga ia e fakatomala, ke hangē kuo tāmateʻi hotau kakano, ka tau maʻu e moʻui falala ʻOtua, ʻe Solo. Kau foki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e fakahoko ko ia e polokalama he ʻaho ni, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai ʻe he kau fanongo ʻi he polokalama ko eni kuo ta fakahoko, ka te u fakafoki atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ke fakamāʻopoʻopo ki ai, ka ta māvae ʻi he ʻaho ni. ʻIa, mālō ʻaupito, ʻe Solo, hangē pē ko ia ʻoku ke toe lave mai ki ai ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi, ko e ʻaho ni foki, ko e ʻaho 31 eni. Pea ʻoku ʻi ai hono kaveinga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta fakatāpuni ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻo e folofola he ʻaho ni, hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻu tangata. Pea ʻoku toʻo ia mei he 2 Kalonikali vahe 9, veesi 31. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea toka ʻa Solomone mo ʻene ngaahi kui, pea naʻe telio ia ʻi he kolo ʻo Tēvita ko ʻene tamai. Mahino leva, hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻu tangata, mahino leva kia kitautolu ʻoku ʻikai ke tolonga ha toʻu tangata ʻi he moʻui ni. Pea ʻoku tau ʻosi maʻu pē ʻa hono fakamatala mei he Tohi Tapu, kapau te tau aʻu ki he 80 mo e 90, mahino ko e ngaahi tāpuaki ia ʻo hotau ngū. Ka ko hono fakakātoa, ko e toʻu tangata kotoa pē te nau ʻosi mei he māmani ko eni. He ko kitautolu naʻe ngaohi ia mei he meʻa ʻauha, ka ko e efu ʻo e kelekele. Pea ʻoku talanoa leva ʻa e foʻi veesi ʻo e ʻaho ni kia Solomone. Ko e tangata lavameʻa Solomone. Ko e tangata ongoongoa ʻa Solomone. Ko e tangata ʻiloa ʻa Solomone. ʻI he poto, mo e koloa, pea mo e maʻu meʻa. Pea ka lau hono kau sinifu, ka lau hono taloni, hono palasi. Naʻe fonu ha kitekita ʻa e taloni ʻo Solomone ʻi he meʻa kotoa, kotoa pē. Ka ʻoku hanga ʻe he tohi 2 Kalonikali vahe 9 veesi 31, te u toe lau atu. Pea toka Solomone mo ʻene ngaahi kui, pea naʻe telio ia ʻi he kolo ʻo Tēvita ko ʻene tamai. ʻOku fakamahino ʻa e aoniu ʻa e ʻOtua. Ko Solomone, talanoa e potu folofola ʻi he ongoongoa ʻo e poto mo e koloaʻia ʻa Solomone. Ka ko e koloa fakaemāmani. Ka ko e koloa ʻe ʻosi. Ka ko e koloa ʻe ʻauha. Ka ko e koloa ʻe kai ʻe he ane pea mo e ʻumeʻumea. Kae fakamahino ʻe he kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fonu ʻi hotau nima, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe puli ʻa e meʻa ko ia. Ka ko e fakaʻamu ʻa e potu tohi mo e kaveinga ʻo e ʻaho ni ke tau fakamanatu mai kia kitautolu. Ko hoʻo tuʻumālie, ko hoʻo koloaʻia, ko hoʻo maʻu mafai, ko hoʻo ongoongo, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe mole ai. Mole, kae kei tuʻu pē ʻa folofola. ʻE kei tuʻu pē ʻa folofola. Pea ʻe tuʻu taʻengata, tuʻu paʻa kakalu ʻo taimi ki ʻitāniti. Pea ko e mahuʻinga ia e tangata falala ʻOtua. Ke mahino ki he tangata falala ʻOtua, ko ʻene nofo ʻo maʻu ʻo tānaki e koloa mo e kotoa pē ʻi he moʻui ni, ka ʻi ai e ʻaho ʻe mole ai e koloa ko ia. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe mole ai ʻene mānava moʻui. Fakatokangaʻi e kaveinga e ʻaho ni, hā pē mo mole ngaahi toʻu tangata. Toʻu tangata ʻa Solomone, pekia Solomone. Naʻe ʻi ai e toʻu tangata ʻa Tēvita, pekia Tēvita. Naʻe ʻi ai e toʻu tangata ʻa Paula, pekia Paula. Naʻe ʻi ai e toʻu tangata ʻo ʻEpalahame, pekia ʻEpalahame. Naʻe ʻi ai e toʻu tangata ʻo Sēkope, ʻa ē ʻoku ui ko ʻIsileli, pekia Sēkope. Mahino leva he kaveinga ʻo e ʻaho ni, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku taau ke tau tuʻu maʻu ai, tuʻu taʻengata, tuʻu taʻengaue. Pea tau pipiki ki ai, ka ko folofola, ko Sihova, pea mo ʻene folofola, ko ia ʻe moʻui ai e faʻahinga ʻo e tangata. Fiefia ai ho fāmili, fiefia ai ho siasi, fiefia ai hoʻo moʻui fakafoʻituitui, fiefia ai mo ho kāinga, fiefia ai e puleʻanga, taloni e tuʻi, houʻeiki mo e kau nōpele, Fale Alea, ko e tau pipiki kia Sihova, ko e tuʻu taʻengaue. Pea moʻoni leva e himi 575, Solo, ke tāpuni ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, 575. ʻE taki atu au siʻa ʻao maama, ʻe taki au. ʻO fakapuli kia au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui, ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. Talaʻehai ne u lau pehē ʻi muʻa, ke taki au. Talaʻehai ne u tuku ʻa e ʻOtua, ke taki au. Fili ʻe au ʻa e hala, ke te foua. ʻOua ʻe manatu meʻa ʻi he taimi muʻa. Ko e ʻafungi, ko e hala fakatuʻutāmaki ia ʻo e moʻui. Ke tau fakatomala, ke tau matanga mei ai. Veesi 3, ne u tuku ʻa kakano mo māmani ke taki au. Falala hoku loto fielahi ke taki au. Taha ʻa e kovi, ne u mei tō ki ai, ʻo ka ne ʻoua siʻo ofi mai. Tā ko e ofi mai ʻa Kalaisi, pea lave mai ai mo ʻene fakamoʻui. ʻO futu taʻu, ʻo siʻo tauhi ofi, ke taki au. Huluhulu vaʻa hala kovi, ke taki au. Talaʻehai te ne liʻaki eni, te ne aʻu taki ʻa e fonua lelei. Solo, ko e tala ia fakalotolahi ʻo e pau ke tau falala kia Sihova, ke ne taki hotau hala fononga, ʻo tatau pē ʻi he moʻui fakafoʻituitui, ʻi he moʻui ʻa e fāmili, ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ʻi he pisinisi, ʻi he lotu, ʻi he ko e hā, ʻi he ako, ʻi he vaʻinga, ko e hā ha meʻa ʻoku tau fai, fai kotoa pē ʻi hono huafa. ʻA e huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai ʻi he ope, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni mo homou ngaahi fāmili. ʻOfa, fakatauange ke fakamāʻopoʻopo ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni hotau ngaahi siasi, hotau kiʻi fonua ko Tonga. Pea ʻikai ngata e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku movete ʻi māmani. Fakatauange ke tānaki kitautolu he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻo ne ʻave kitautolu ki hono lalo toʻukupu māfimafi, ke tau mohe nonga ʻi he taloni ʻo ʻene kelesi. Solo, ʻofa atu kiate koe pea mo hoʻo polokalama, pea ʻofa atu ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai, kau fakafoki atu. Tuʻa ʻeiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu he lava ko ia ʻeta polokalama he ʻaho ni, Fafangu ʻo Saione, pea fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga hoʻomou fanongo ʻetau polokalama, fakaafeʻi atu pē taimi tatau uike kahaʻu ke mou toe meʻa mai pē ka mou meʻa.